kotanya. Oh, kalau kita tadi. Kosong. Kita tadi. Yang dilayani cuma kami. Oh. Ya, tadi kan bapak-bapaknya. Iya. Anak. Iya, sumpah aku juga Mama tadi kenapa? main bola. Pas turun pipis isi pesawat terus ada barcode-nya kan. Kami baru ngisi terus kan kayak diri harus ngisi 3. Tapi pas keluar tadi kami kok enggak. Maksud gimana? Sudah sampai. Bye. Nenek, nenek, anak, ibu. Kok ini pulang, Nak? Ini tangannya, Dek. Tembok. Ya. Ketahuan ketika mau pulang. Ini masih ada.
terpaksa dari mana tapi kayak ya udah kayak si Arin kamu nongkrong kenapa sih harus bawa payung Yang di belakangnya itu loh. Bapak yang kaosnya hitam orange, terus belakangnya itu. Bang, fotonya di dalam. Iya, iya. Oke, oke. Ada muralnya. iya dia lagi Oh iya gitu ya harusnya ya. Satu, dua, tiga. suruh juga kakaknya foto-foto ini nih nggak mau tumben karena mungkin badannya lagi nggak enak. Kamu nggak bawa tripod lah, buat apa tripod yang kamu bawa? Tadi aslinya kamu hapus aja. Ada video foto. Oke, udah nanya ini. Oh benar. 1, 2, oke benar. Mungkin ada ini ya. Tadi tuh emang banyak yang belum buka. Atau lihat ke belakang juga boleh kan?